Mālō e lelei, talitali fiefia kimoutolu ki he platform ʻa e Ta ō pē mo koe Sīsū, hoko atu ai pē ʻetau ako pea mei heʻene folofola ʻi he ʻaho ko eni. Folofola tefito mei ai ʻetau ako he ʻaho ni ʻoku toʻo ia pea mei he Kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi hono hiki tohi ʻe Sione, pea ko e vahe 12, pea ko e veesi 20 ki he veesi 33. Sione vahe 12, pea ko e veesi 20 ki he veesi 33. Ko e talanoa eni ʻo e talamai naʻe haʻu e kau Kalisi, ko ʻenau feō mai ko e mamata mo e fie ʻilo ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ka ko e ngaahi veesi ko ē kimuʻa pea hoko ʻa e veesi 20 mo e veesi 33 ʻo e ʻaho ni, talamai ko e hili ia ʻa e hāʻele fakatuʻi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ki loto Selusalema. Pea tākatuʻu ʻa e loto ʻa e kau Fālesi he ngaahi meʻa kuo hoko, nau mamata kuo hiva e fānau, Hosana, pea pehē ʻe he kau Fālesi, ko ena, kuo hiki fuʻu kotoa māmani ʻo muimui ki he tangata ko ena ʻoku hāʻele mai ʻi he ʻasi. Pea ʻoku ou tui, ko e hoko mai leva ia e folofola ʻo e ʻaho ni, talamai naʻe hūhū atu ai ʻa e kau Kalisi ko eni ko ʻenau fie ō, ko e fie sio kia Sīsū. Pea ko e veesi 20 ki he veesi 22 ʻoku talamai naʻa nau ō atu ʻo talaange kia Filipe, ke mau ō ʻo mamata kia Sīsū, pea ʻalu leva Filipe, ʻo ʻalu leva kia ʻAnitelū, talamai ke na ō ʻo taki ʻa e kau meʻa ni ke nau ō ʻo fie ʻilo, pe ko ʻenau ō sio, pe ko e hā ʻenau ʻuhinga ʻenau ō ke fakatalanoa kia Sīsū. Kae kehe, ʻalu atu ʻa Filipe mo ʻAnitelū pea mo e kau Kalisi ko eni, kamata leva ia he veesi 23 ki he veesi 33, ko e tali kotoa ia ʻa Sīsū ki he kau fie ʻilo ni. Pe ko e tali kotoa eni ia ʻa Sīsū ki he kakai ko eni, pe ko e kau Kalisi ko eni ʻoku nau fie ō sio kia Sīsū. Pea ʻoku ou tui, ʻoku ke meaʻi pē pea u laveʻi ʻa e kau Kalisi, ko e kakai poto eni, ko e kakai mafai ʻilo, ko e kakai vavanga, ko e kakai kinautolu naʻa nau tala, pau pē naʻa nau ʻilo ʻe nautolu ia Sīsū. Pau pē naʻa nau ʻilo ʻe nautolu ia he fakatotolo mai ʻa e tohi lao pea mo e Fuakava Motuʻa, ʻe ʻi ai e Lami feilaulau, ʻe pekia, pea toetuʻu. Pau pē naʻa nau ʻilo ʻe nautolu mei heʻenau mafai ʻo e ʻilo e lao pea mo e fono, ko e tokotaha eni ʻoku talamai ko e Mīsaia eni naʻe palōfisai he kuonga e Fuakava Motuʻa. Pea ko ʻenau ʻunuʻunu atu ko eni, matamata ko e hangē ko ʻeku talanoa ko eni, naʻe ʻikai ke talanoa Sione ki ai. Ka ko ʻetau anga eni ʻetau fakakaukau, matamata ko ʻenau ʻunuʻunu atu ko eni, ko e fie ʻilo pe ko e tokotaha nai eni. Mamata, matamata pē naʻa nau sio ki heʻene heka mai he ʻasi, pea mo e kalanga e fānau, Hosana ki he hako ʻo Tēvita. Kae kehe, veesi 23 pea ko e ki he veesi 25 ʻoku talanoa heni, ko e tali ʻa Sīsū, teʻeki ke fehuʻi atu e kau tangata ni ia. ʻOku teʻeki ke nau tala atu nautolu pe ko hai koe Sīsū, ʻosi talanoa mai ʻa Sīsū ia. Talanoa mai ʻa Sīsū ia, kuo hokosia e taimi ke fakalāngilangiʻi ai ʻa e Fānau Tama ʻa Tangata. Talanoa mai ʻa Sīsū ia, ko au eni ʻoku ou tala atu, kapau ʻe tō ʻa e tenga ki he kelekele, kuo pau ke mate, kae moʻui ai ha fuʻu ʻakau kehe. Matamata ko e fakaʻilo eni ʻe Sīsū, ko e fie sio, pea mo e fie ʻilo mai kia Sīsū, ko e fie ʻilo ki he tokotaha kuo pau ke tō ia, pea kuo pau ke mate ia ki he kelekele, kae toe tupu ai ha ʻakau foʻou. Manatuʻi ko e talanoa pē eni ʻa Sīsū kiate ia. Talanoa pē eni ʻa Sīsū ke fakamahino ʻa e teu ʻa ʻene pekia pea mo ʻene toetuʻu. Kuo pau ke foaki ʻene moʻui ke mate he funga e kolosi, kae huhuʻi ai ʻa e māmani ko eni. Kuo pau ke foaki ʻa ʻene moʻui ʻaʻana ia maʻa e māmani ko eni. Kuo pau ke talangofua ia ki he misiona naʻe ʻomai ai ia ʻe heʻene Tamai pea mei he langi. Pea ʻoku ou tui au, ko e fie ʻilo, pea mo e fie sio kia Sīsū, ʻoku ʻikai ko ʻetau ō pē ke hangē ko e kau Kalisi ko eni, ko e fanongo talanoa pē, ko e fie ʻilo, pe ko e ō pē ke tānaki mai ha fakakaukau pe ko e tangata eni, ʻikai. Nau ō atu nautolu, talamai ʻe Sīsū ko eni. Kapau ʻoku ke fie mamata mai kiate au, ʻo kapau ʻoku ke fie sio ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, kuo pau ke ke hoko koe ko e mateaki. Kuo pau ke ke mate koe hangē ko e tengaʻi ʻakau hūfanga he fakatapu ki he kelekele, kae toe tupu ai ha moʻui foʻou ʻo hangē pē ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia ko e ʻuluaki tali ia ʻa Sīsū kiate kinautolu, veesi 23, pea ki he veesi 25. Talamai ʻe Sīsū, ko ia ʻoku ʻofa ki heʻene moʻui ʻoku tuku ia ke ne mole. Ka ko ia ʻoku ne tukuange pea ʻoku ne fehiʻa ki heʻene moʻui, ʻo hangē ko Sīsū Kalaisi. ʻO hangē ko Sīsū Kalaisi, kuo ne tuku ia ke maʻu ai e moʻui taʻengata. Pea ʻoku ou tui au ko e meʻa naʻe feinga ʻa Sīsū ke ne hanga fakamahinoʻi, kau Kalisi, ko hoʻomou ō mai ko eni ʻo fie mamata kiate au, ko au eni. Ko e Mīsaia eni. Ko au eni ʻa e tokotaha ʻa e Lami feilaulau. Ko au eni ʻa e tokotaha kuo pau ke tō, kuo pau ke mate au. Kuo pau ke u pekia, ko e ʻuhinga kae moʻui ai ʻa māmani kātoa. Hoko hifo leva e tali ʻa Sīsū ki he veesi 26 ki he veesi 28, talanoa ʻa Sīsū, kapau ʻoku ke fie sio mai kiate au, kapau ʻoku ke fie mamata kiate au ʻo hangē ko hoʻomou fekumi mai kau Kalisi, kuo pau ke mou muimui, pea pau ke mou tauhi kiate au. He ʻoku talamai ko ia te ne tauhi kiate au ʻo aʻu ki heʻene pekia, Ko ia ia ʻe fakalāngilangiʻi pe fakahikihikiʻi ʻa e tokotaha ko ia ʻe he Tamai. Pea ʻoku ou tui au ko e natula ia pea ko e ʻuhinga ia naʻe feinga ʻa Sīsū ke fakamahino ki he kau tangata ko eni, kau Kalisi, ko hoʻomou ō mai mei ko eni ʻo mamata kiate au, ʻoku ʻikai ko e fie ʻilo pē, ʻoku ʻikai ko e fie mamata mai pē ko e hā haʻaku mafai mo haʻaku lakanga. Ka mou ō mamata mai kiate au kuo pau ke, ko au ia ko e tokotaha ʻoku muimui, ko au ko e tokotaha kuo pau ke u tauhi ki he misiona ʻeku Tamai, kuo pau ke u hokosia ʻa e meʻa ʻoku finangalo mai ʻa e Tamai. Ko e muimui mai kiate au, ko e fie sio mai kia Sīsū ia, kuo pau ke ke muimui koe pea ke hoko ko hoku lahi, pea ke fua hoʻo kolosi. Ko e talanoa ia ʻa e ʻaho ni, pea mo e fakalotolahi ia ʻa Sīsū ki he kau Kalisi ko eni mo e fakamahino ko au, hangē ko e fakatalanoa ki ai, ko au ʻa e Mīsaia, ka ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua. Ko au eni ʻa e Lami feilaulau ʻoku mou mamata mai ki ai. Pea ko e konga fakaʻosi leva ʻetau talanoa ʻa e ʻaho ni, mei he veesi 29 ki he veesi 33, talanoa ai naʻe tala mai naʻe ʻohovale pē kuo mafoa ʻa e langi. Pea kuo ava hake ʻa e ʻao, ʻo ongo mai ʻa e leʻo ʻo pehē mai, kuo fakalāngilangiʻi ia, pea te u toe fakalāngilangiʻi foki. ʻA ia ko e kakai ko ē naʻa nau tuʻu kotoa he tafaʻaki naʻa nau fanongo ki he leʻo ko eni. Matamata heʻetau tui ko e Tamai eni. Tala mai kuo fakalāngilangiʻi, pea nau pehē, ʻio mahalo ko e lea mai eni ʻa e Tamai, pe ko e folofola mai eni ʻa e Tamai, ko e ʻuhinga ko Sīsū Kalaisi. Pea pehē ʻe Sīsū Kalaisi, ʻikai. Ka ka tali ʻe ia, veesi 30, ʻikai, naʻe ʻikai koeʻuhi ko au ʻa e hoko mai ʻa e leʻo ni, ka koeʻuhi ko kimoutolu. Koeʻuhi ʻa e hoko eni ʻa e fakamaau ʻo e kuonga ko eni ʻi māmani, ʻe kapusi ki tuʻa eni ʻa e ʻeiki ʻo e māmani ko eni. Talanoa ai ko ē ʻa Sīsū Kalaisi, ʻoku ʻikai ko e fakalāngilangiʻi ko eni ʻa e ʻuhinga mai kiate au, ʻuhinga he leʻo ko eni ʻoku ongo mai, ko e hoko mai ʻa Sīsū ke fakalāngilangiʻi e faʻahinga ʻo e tangata. Manatuʻi ko e ʻunuʻunu atu ʻa e kau Kalisi, ē, ko e hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi ke fakalāngilangiʻi, fakalāngilangiʻi fēfē? ʻAki ʻa ʻene pekia he funga ʻo e kolosi, foaki hono sino, foaki hono tātā, ko e ʻuhinga ke hākeakiʻi ki, fakalāngilangiʻi kitautolu ʻa kinautolu naʻe pau ke mate, ʻa kitautolu faʻahinga tangata naʻa tau pau ke mate ʻangaua ko e ʻuhinga ko ʻetau ngaahi angahala, ka ʻoku tala mai, ʻikai, kuo pau ke fakalāngilangiʻi kitautolu. Pea aʻu leva ki he veesi 32 pea pehē ai ʻe Sīsū, pea ko au ē kapau ʻe hiki au ki ʻolunga mei he kelekele, te u tohoakiʻi ʻa e kakai kotoa pē kiate au. Fakamahino ia ʻe Sīsū, kamata pē eni e fekumi mai ʻa e kau Kalisi, kamata pē eni e fekumi mai ʻa e kau Senitaile mo e ngaahi kakai kotoa pē. Nau fekumi mai ko Sīsū Kalaisi eni, ko ʻene misiona eni, kuo pau ke hiki ia ki ʻolunga. ʻA ia ko ʻene talanoa ʻana foki ko eni ki he talanoa, kuo pau ke hiki ia ki he funga ʻo e kolosi, pea te u tohoakiʻi ʻa māmani kotoa pē. Ko e ʻuhinga ke haʻu ai ke tau ō mai tau ke tau, ʻuhinga ke tau maʻu ha mana, pea tau maʻu ha mafai, ke tau ō mai pē ʻo fie ʻilo pē kia Sīsū ʻo hangē ko e kau Kalisi ko eni, ka te tau ō mai, ko e ʻuhinga ke tau maʻu e moʻui, pea tau maʻu lahi ʻaupito he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Kiate au ko e fie talanoa pē mo e vahevahe pē mo e ako lalahi mei he konga lalahi ko eni ke ʻaonga ki hono malangaʻi, ʻaonga ke fakalotolahi ki heʻetau moʻui, ko e ō kia Sīsū, ʻikai ko ʻetau ō pē kia Sīsū ʻo fie ʻilo. Hangē ko e kau Kalisi. ʻIkai ko ʻetau ō pē kia Sīsū, ko ʻetau ō pē ke maʻu mai ha mana, maʻu mai ha koloa, maʻu mai ha mafai, pe maʻu mai ha paʻanga. ʻIkai. Nau ō atu e kau tangata ko eni fakamahino mai ʻe Sīsū, ʻikai. Kapau ʻoku ke fie sio mai kiate au, kuo pau ke ke mate koe ia. ʻUhinga ʻa Sīsū ki hotau laumālie, ʻuhinga ʻa Sīsū ki heʻetau moʻui ke liʻaki he māmani ko eni, kae tupu ʻetau moʻui ʻo fua hotau laumālie, iku ki he moʻui taʻengata ʻaki e hā, ʻetau tui ki he pekia pea mo e toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻIkai ke ngata ai, ko e fie sio kia Sīsū, kuo pau ke ke muimui mai. Pea ke tauhi ko ē ʻa Sīsū, ʻuhinga ko e tauhi ʻa Sīsū, ko e tauhi ki heʻene lao, tauhi ki he tuʻutuʻuni, tauhi ke fai e finangalo ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, lau ʻa ʻene folofola he ʻaho ni, tali ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pau ke ke muimui mai koe, tauhi mai, ʻoku ʻikai ko e fie sio mai pē, ko e fie ō mai pē ʻo fie ʻilo, ʻikai. Kuo pau ke ke haʻu koe ʻo muimui, pea ke tauhi ʻeku ngaahi fekau. ʻIkai ngata foki, fakaʻosi ʻoku tala mai, ko haʻu koe ʻo fie ʻilo mo fie sio mai ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, kuo pau ke u tohoakiʻi au kitautolu ki he funga ʻo e kolosi, ki heʻene pekia, pea mo ʻene toetuʻu. Ē, ko e tui ia ko e tāpuaki, tau ō ki he lotu, tau ō ki he ngaahi feohiʻanga siasi, tau ngaahi lotu fakafoʻituitui, ʻa e uki ʻetau ngaahi lotu fakafāmili, ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga pē ia ko ʻetau fie ʻilo pē kia Sīsū. Pe ko ʻetau ō ʻo ako Tohi Tapu, ko ʻetau ō pē ke maʻu tokua haʻatau ʻilo mo haʻatau mafai, ʻikai. Ko ʻetau fie ʻilo ʻatautolu kia Sīsū, pe ko ʻetau ō ʻo sio kia Sīsū, he te ne tohoakiʻi kitautolu ki he moʻunga ʻo Kalevale, te ne tohoakiʻi kitautolu ki he funga e kolosi, ko e ʻuhinga pē ke fakamoʻui ai kitautolu, pea veteange kitautolu mei he angahala. Pea ʻoku ou tui au ko e tali lelei pē ia naʻe fai ʻe Sīsū. Teʻeki ke manatuʻi hangē ko ʻetau fakatalanoa, teʻeki ke fakamahino atu he kau Kalisi ia ko eni, ko e hā e ʻuhinga ʻemau ō mai, ʻosi talanoa mai ʻa Sīsū ia. ʻA ia ʻoku pehē ʻoku mahino kia kitautolu, ʻosi ʻafioʻi foki ʻe Sīsū ia e loto e kau Kalisi mo ʻenau fie ʻilo ʻoku fai, hanga leva ʻe Sīsū ʻo fakamatala atu ʻene misiona mo ʻene ʻuhinga ʻi heʻene māmani ko eni, pea mahino ai pē ki he kau Kalisi ko eni. ʻOku ou tui au ko e fakalotolahi pē ia maʻa kitautolu, kaungā taau pē mo koe Sīsū, ʻetau fie ʻilo, mo ʻetau fie ofi, mo ʻetau fie nofo, pea fie ʻahiʻahi ʻetau moʻui ke tau ō pē mo Sīsū. ʻOku ʻikai ke tau ō pē ʻo ʻeva, ʻoku ʻikai ke tau ō pē ʻo mamata, sio mana pē, ʻikai. Ko ʻetau ō mo Sīsū kuo pau ke tau muimui, tau mateaki, te tau tauhi, pea te tau hoko ʻetau moʻui kotoa pē ke liʻaki ʻetau moʻui polata ki he ngāue ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, kae ʻuhinga pē kae tupu pea fua hotau laumālie ʻo iku ki he moʻui taʻengata. Fakatauange aʻu atu ʻetau folofola ʻi he ʻaho ni, fakalotolahi kia kitautolu, ʻaonga pē ki hano malangaʻi ʻa e kiʻi ngaahi veesi ni, matangataʻa pē ki hono malangaʻi, ka ko e meʻa pē ke tau mahino kia kitautolu, ko hono context, ko e tali ʻa Sīsū ki he fie ʻilo, pea mo e fie mamata ʻa e kau Kalisi poto ko eni ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fakalotolahi ia kia kitautolu, hoko atu ai e teu ʻetau malanga, teu ʻetau failotu, moʻui hotau laumālie. ʻE hokohoko atu pē ʻetau ako mei he folofola, hokohoko atu pē ʻetau ako mei he folofola he ngaahi uike kotoa pē. Fakaʻamu ke ke muimui mai, follow up, pe like mai heʻetau page he Facebook, ʻa mo e Instagram, ʻa e Taau Pē Mo Koe Sīsū, ki he ngaahi devotion, and also pea mo ʻetau ngaahi YouTube channel ʻa e Taau Pē Mo Koe Sīsū, subscribe mai ki ai, ʻe keep up to date koe mei heʻetau ngaahi ako, pea mei he folofola ʻi he uike kotoa pē. ʻOtua Māfimafi ke ke tāpuaki mai pea fakamonūʻia kinautolu kotoa pē ʻoku meʻa mai ki he ako Tohi Tapu he ʻaho ko eni. Fakakoloa kimautolu he folofola ko eni. ʻIkai ke mau ō mai kiate koe Sīsū ko e fie ʻilo pē. ʻIkai ke mau ō mai mautolu ko e kumi mana pē mo e kumi koloa ke maʻu pē meiate koe. ʻIkai. Ko ʻemau ō mai kia koe Sīsū ke mau ʻilo ko koe ʻoku maʻu ai e moʻui. Ko koe ʻe maʻu ai ʻemau muimui pea mau tauhi. Ko koe ke mau foaki ʻemau moʻui. Ko e ʻuhinga he te ke hākeakiʻi, te ke ʻohake kimautolu fakataha pea mo koe ki he funga e kolosi, ke fakamolemole ʻemau ngaahi angahala kotoa pē ka mau maʻu e moʻui taʻengata. Tāpuekina e polokalama ko eni ʻa e Taau Pē Mo Koe Sīsū pea mo e ako mei he folofola mo kinautolu kotoa pē ʻoku meʻa mai. Meʻa honi fai pē ʻo taʻengata, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, tuʻa ʻofa atu.